Ami sian parhaladu dohot namakubasi parminggota jambaluon pasahaton selamat pesta pareheon ni seksi parupuan HKBP keberbaruma tuita saluhuna. Shalom, oras. Taparade marohata, doho pikirata, la memulai ibadah ta di bagasan manuguton, saat teduh mahita satokin. Amin. Ta mulai ma ibadah ta puji ma debata, marhite buku ende, nomor 550 sia ayat sada dohot ayat tolu, di ayat tolu anon jongjong mahita saluhutna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu na denggan na somangaci, asalam ganda hamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata ha gogo otai, olopon hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimo namangolu hami, ala niha heheon mi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, dipaucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangolui ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seao na mangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amen. Hudul mahamusude. Tapuji madebata marhite buku ende nomor 374 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, imasian poda bindu 4 ayat 10. Sai tangihon ale anaha, jalajakon ma aka hataki, asa tamba diho aka taon ningolum. Imasahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon nahom bar tu patikmi. Amin. Tapuji madebata marhite buku ende nomor 167 ayat 1 dohot ayat 2, di ayat 2 jongjong mahita saluhutna.
Tatopoti madosata tua do pani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho. Jala ro di saleleng ni leleng na doa si ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot aka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa marado ponho. Jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau. Hamu akan aloja jalana sorat. Hupa sonang pehamu. Buat hamu maau gakku Tuhamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok doa gakku jalan yang dodohot nahu papor saton hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tapuji ma debata marhite buku ende nomor 450 tolu ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di panggukapon bindu sada ayat 4 ro di ayat 8 tajaha mamarsikat soring. Au surat nisi Johannes mandapoto napi tuhuriana di Asia. Asini rohama di hamu dohot dame siani bana na mangului naung manguluhian jalanan neng roh nang siana pituton di nadia dopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani
na parjolo tubus sian akka na umate, si gom-gom akka raja ni tanoon. Ibana lo nakamulungi hita, jala di palua hita sian dosata marhite udarna. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon dohot hagogoon ro di saleleng nileleng na. Amen. Idama naroma ibana di bagasak ombun, idaw ni nasamata dosana, nang akka na manulong ibana. Gawe mangangguhi bema saluhut bangsoni tanoon mida ibana. Imatutu. Amen. Audo bonana jala ujung na nina Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung ngadong hian, nananeng roi, si gonggom saluhut na. Ido sahat na martua donatu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Tapuji ma debata marhite buku ende nomor 587 ayat 1 dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahita saluhutna. Tidakon mahaporseotai songon nahina tindakon idongata sahaporseaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba doa ma pargu kuna suatu dosa atau mau palang au porsea di Yesus Kristus di debata jahuba nasa sadai imana timbun buone si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang swabubuan ido tuhatan atau mau na bernit di panghu manisilatus nama tetar pazal do ibana inor silang na tua banua torudung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul di siam debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pe mamulak suku tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sadauri ada badia beri hatopan do dia sasani dosa do dia tain nama dok bolak mangulu suku daging nyala na mate do dia keluar nasura sudah. Amin. Ende puji-pujian sian paduan suara pungwan ama.
KBG Matik Ting di Huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 27 April 2025. Sada, Goarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Kuasi Modo Geniti. Doho topik, Tangihon Hamuma, Asa Mangolu Tondimuna. 2. Ruas Namoding. Nadiari Senin tanggal 21 April 2025 Nasalpu, Nunga Marujungolu Amang Wilfrid Lumban Tobing, umur 91 tahun, alamat Jalan Kenanga 58, Blok F Tolu, Sektor Satahi. Nunga tuudean di hari Rabu tanggal 20 April 2025 di TPU Menteng Pulo. 2. Nadiari Selasa tanggal 20 April 2025 Nasalpu, Nunga Marujungolu Inang Grace Tiurma Sibarani Boru Situmeang, umur 61 tahun. Alamat Jalan Bendi Raya nomor 31, Sektor Sion. Nunga tuudean nadi hari Kamis tanggal 24 April 2025 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya konma asa tumibu tarapul roha ni keluarga na tininggal honna. Tolu, partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 20 April 2025 pukul 10.30 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupado partangyangan sektor Godung na ni hasuhuton ni keluarga Amang Sintua Hardi Lumban Tobing, Inang Ida Boru Simbolon, dohot keluarga Amang Kennedy Simanjuntak, Inang Lamria Boru Munte, nani uluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. 2. Hari Selasa tanggal 20 April 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupado partangyangan sektor Satahi. Nani hasuhuton ni keluarga Amang Binsar HL Tobing, Inang Pestaria Boru Sianturi, keluarga Amang Sintua TSH Sidabutar, Inang Mawar Tobing, keluarga Amang Edward P. Tobing, Inang Elfrida Sitorus. Dohot keluarga Amang Bermain Raja Guguk, Inang Boru Tiolina Boru Tobing, nani uluhon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Hari Rabu tanggal 30 April 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupado partangyangan sektor Marsada nani hasuhuton ni keluarga Amang calon Sintua John Hot Simatupang, Inang Tiur Boru Sihite, Inang Hilderia Sihite Boru Tampu Bolon, Inang Renova Simangunsong Boru Hutahayan, dohot Helena Simangucong, laos di Patupado Pangapulion tu keluarga Sintua Johnson Sianipar Boru Siahaan, Siala Najumolo Monding, Ima Iboto Nasida, Rita Ruth Boru Sianipar Nahinan. Nani uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Paupaton, Pasahat Pelean Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 27 April 2025 Dung Sipul Jamita Pasahat Peleat Tujolo Dohita Laho 7 Belium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Mardomu Tusi Tagan Sojamita Mardalan Dotolu Kantong Ima Sada A Sada B Dohot 2. Palimahon Seksi Paropuan. Sadarion Minggu tanggal 27 April 2025 di Patupa Huriatado Parheheon Seksi Paropuan di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 WIB, dohot Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 8 WIB. Dung Sipul Tiktingon Mandokhata Dosian Panitia Parheheon Seksi Paropuan. Jala Duk Simpul Parmingguon pukul 8 WIB di Patupado acara perayaan Parheheon Seksi Paropuan maringanan di Serbagunaa. Paonopon
Pertanyaan punguan parhalado pensiun. Hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 pukul 10 rod 1 pukul 30 WIB di Patupa pertanyaan punguan parhalado pensiun dohot keluarga HKBP Kebayoran Baru. Maringanan di Serbaguna na ni uluhon ni amang pendeta Luhut Simbolon. Pinginangido tusude parhalado naung pensiun asa maddohoti ulaoni. Papituhon Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 20 April 2025 pukul 10 WIB di Patupa do Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohoton ni sude pangula nagok tiki dohot keluarga. Pandita naung pensiun dohot keluarga. Dohot ina sarfat maringanan di HKBP Duren Sawit. Pawaluhon, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dan ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dohot roas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason, tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 27 April sahatu tanggal 3 Mei. Saitu hatama nama masu-masu molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope gowarna di tikting na ulang tahuni di paboa matuganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Sia akat tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat di tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot be mamanang yakoni tujolo ni tuhata. Sadarion tikion taleon ma tu ketua panitia parheon seksi parupuan inang mindo rumah horbo borus situmorang diuduti anon ketua seksi parupuan inang leli manurung borus sitanggang pangapulionna imasian amang ketua dewan koinonia amang sintua Darwin Simorangkir. Taleon matiki. Horas. Napa pinar sangapan amang pandita resort, amang liston butar-butar, dohot amang pandita Luhut Simbolon, amang pandita Ferdinand Huta Barat, sude aka parhalado, dohot sude ruas HKBP Kebayoran Baru. Parjolo mandok mauliate mahami tutuhata pardenggan basa, ala sadarion seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru, Boi Mandalaton Parheheon. Songon tema Parheon ima, damai sejahtera bagi kamu. Dohot subtema, perempuan HKBP menjadi pembawa damai sejahtera dalam kehidupan sehari-hari di keluarga dan masyarakat. Parheon taonon, dang sarupa sian tahun-tahun nasalpu. Saunari parheon ina dang dipasada dohot pasca huria asaboi sude mardalan denggan. Nunga dihulahon seksi perempuan rangkaian parheon ima na parjolo mardalan pat madogot di GBK Senayan na paduahon bakti sosial tu panti werda dohot panti asuhan na patuluhon marsiajar martangyang di sermon na paopaton basar si panganon dohot parsel buah sadarion ima puncak parheon seksi perempuan dibaen do lomba mini choir na didohoti tiap sektor 10 halak ima gabungan ama dohot ina. Na dipatupa di Serbaguna A,
dung sipul par mingguan pukul 8 manogot, rap udur ma hita mangaleon dukungan tu sektor tabe asa Semarak. Songoni ma sude rangkaian parheon seksi perempuan buan hamuma hami ditangyang muna asa seksi perempuan boi toktong makobasi di keluarga dohot di huriat taon. Di bagasan haringgasan dohot hahipason nasian tuhata. Saya tuhata mana masu hita saluhutna. Horas. Horas, Shalom, yang kami hormati Amang dan Inang serta Amang Pandita dan seluruh parhalado, yang kami kasihi anak-anak Naposo, juga yang kami sayangi seluruh kaum ibu di HKBP Kebayoran Baru. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan kita Yesus Kristus, karena kasih dan anugerah-Nya kita boleh berkumpul, beribadah, memuji, membesarkan, serta memuliakan nama Tuhan. Terlebih lagi kita boleh bersama merayakan Hari Kebangkitan Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru. Hari ini adalah momen istimewa, bukan hanya sebagai peringatan Parheon Seksi Perempuan, tapi juga sebagai pengingat akan panggilan kita sebagai perempuan Kristen menjadi terang dan garam di tengah keluarga, jemaat, dan masyarakat. Begitu juga kita perempuan HKBP masa kini dipanggil untuk menjadi pembawa damai, penggerak pelayanan, dan pendidik iman bagi generasi muda. Mari kita bangkit dalam doa, bangkit dalam kasih, bangkit dalam pelayanan. Pada kesempatan ini, izinkan saya menyampaikan progres program kerja yang sudah dilakukan BPH dan pengurus seksi perempuan serta segenap anggota seksi perempuan di tahun 2024 hingga saat ini di Parheon Seksi Perempuan lewat tayangan multimedia.
saya menyampaikan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Amang Pandita Liston Butar-Butar, Amang Pandita Lut Simbolon, juga Amang Pandita Ferdinand Huta Barat atas bimbingannya kepada kami di dalam setiap program kerja yang sudah terlaksana serta masih akan dilaksanakan di kemudian hari, dan juga kepada Amang Ketua Dewan Koinonia Sintua Darwin Simorangkir serta Inang Sintua Sophia Hutagalung Boru Raja Guguk atas arahan serta pendampingannya di setiap kegiatan-kegiatan seksi perempuan. Terlebih lagi saya mewakili pengurus menyampaikan rasa terima kasih juga kepada Panitia Parheon, PIC serta jajarannya atas jerih lelah serta waktu yang sudah diberikan sepenuh hati dan pikiran sehingga acara Parheon hari ini boleh berjalan dengan baik dan lancar. Terkhusus lagi kami juga menyampaikan rasa terima kasih kami kepada Didainangku yang sangat kukasihi. Terima kasih yang tak terhingga atas dukungan dalam setiap kegiatan seksi perempuan dan juga untuk kaum bapa yang sudah ikut serta mendukung dan memeriahkan acara Parheon Seksi Perempuan hari ini. Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru bukan hanya pelengkap, tapi adalah tiang doa di tengah keluarga dan gereja. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati dan melimpahi kesehatan serta sukacita bagi kita semua. Akhir kata, saya mengajak semuanya kaum perempuan Jemaat HKBP Kebayoran Baru tanpa kecuali berusia 30 tahun ke atas, mari kita semua untuk terus semangat serta mendukung dan saling setia dalam panggilan kita sebagai perempuan Kristen. Horas, Tuhan memberkati kita, Mauliate. Shalom, horas ma dihita salutna, aka inanami na hinahulungan dohot na pinarsangapan. Pada hari ini kita memperingati Parheon Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru. Saya pribadi mewakili Dewan Koinonia dan Parhalado mengucapkan selamat Hari Parheon Seksi Perempuan. Saya tadi telah mendengar dan kita sama-sama mendengar dari Ketua Panitia dan Ketua Seksi Perempuan yang pada hari ini luar biasa, pada indah-indah semua. Bersyukur dan berharap kepada Tuhan agar di hari-hari ke depan Seksi Perempuan tetap melayani firman Tuhan. Saya nggak banyak bicara, tapi apa bisa ditampilkan tadi yang saya minta multimedia? Ya, saya minta kepada seluruh perempuan yang ada di tempat ini maupun yang live streaming, mari kita sama-sama membacanya. 3, 4. Demikian juga perempuan-perempuan yang tua, hendaklah mereka hidup sebagai orang-orang beribadah. Jangan memfitnah, jangan menjadi hamba anggur, tetapi cakap mengajarkan hal-hal yang baik. Dan dengan demikian mendidik perempuan-perempuan muda mengasihi suami dan anak-anaknya. Hidup bijaksana dan suci, rajin mengatur rumah tangganya, baik hati dan taat kepada suaminya, agar firman Allah jangan dihujat orang. Stop sampai di situ. Tolong yang ayat 5. Kenapa saya munculkan ini? Saya melihat bukan dari 3 ke 5, tapi dari 5 terakhir. Agar firman Allah jangan dihujat orang.
Berbahagialah kaum perempuan, karena kaum perempuan sebagai penjaga firman Tuhan di dalam keluarga dan di dalam gereja. Puji Tuhan, Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Tapi kema ende puji-pujian sian paduan suara seksi perempuan.
Tapuji madebata marhite buku ende nomor 565 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma peleata pelean sada A, sada B dohot pelean paduahon.
Dami ni debata na sumurung siyan saluhud na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan ni debata berita nauli di bagasat parminggota sadarion na laos di patupa pareheon seksi parupuan. Imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 55 mamukamai sian ayat sada sahat tu 5 takasma tapai hutihu di bagasa rohata. O sude hamu akada mauas romahamu tuaikon jalahamu akana sobar hepeng romahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton. Say romahamu manuhor anggur dohot susu. Unak pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung maddasing hepeng hamu. Tu naso tau hanguluhonoton. Jalan nanyo momuna. Tu horni naso tau pasonak kamu. Say tangiho kamu maau asa panganom muna natabui jala busuran rohamuna di tabo-tabo. Tareho kamu mapinggol muna jala roma hamu tuau. Tangiho kamu ma asa manguluton dimunai. Jadi bahenok kumatu hamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasitongi tu si David naso tu pamuba. Idama sitidangi tu akabangso ibana hulehon bahen partugi dohot silehot patik tu akabangso. Idama bangso naso tinadamhian iko jowombudo jala bangso naso tu madaho ro manahopi ho ala ni Jahuba de Batam. Dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di bahen. Ido sahana. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Adong do padohan di budaya barat ng liling didok tidak ada makan siang gratis. Jala yado terbigi padohan ni. Ahado lapatan ni namaharowa do tidak ada makan siang gratis. Sian sada situasi ima di akabar manang rumah makan nama bain makan gratis. Dak pola manggara alai minuman yang dia minum harus bayar. Alani Roma nama bain makan gratison di lopa macayat cimma di bain lopa-lopanai. Ujungnya ala macayat cim ale kotuhon do inumon daksai sabotol bir inumon ni ibana lao paweson dohot balahohon rasa asin itu. Ikon inumon nama manang na piga-piga botol. Ujungna gabi Roma nama dok sabutullah molon etong-etong idahan na ido na gratis alay siyan minuman naon nung ngalobi siyan na manggara hita. Siyan na manuhor si panganon na sopola na binenaw. Alay ibara cara ni pemasaran ni pertiga-tigai. Dibayar di si makan gratis tetapi masakannya sangat asin. Gabi umarga gararon siyan na manuhor si panganon. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus di bagasat turpuk taon panurirang Jeremia Yesaya madokon
Didok di bagasan tepuk tahun. O sude hamu na mauas. Roma hamu tuaikon. Jalhamu akan somarhepeng. Roma hamu manuhor mamonggoli dohot bangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Jala di ayat 2 tong didok disi asa pangano muna natabui jala busuran rohamuna di tabo-tabo. Makanan gratis, kehidupan yang gratis. Nakpe satu ajakan, oh hamuna mengajak orang banyak umat itu, tetapi sebenarnya dalam ajakan itu adalah perintah. Ia pareta na dimaksud ima molo diulahon dapota pasu-pasu molo se diulahon honauhu molo marsuru raja dai son diuluan molo diuluan Roma pangomuan molo son diuluan Roma hamaguan. Alani pereta na marisi walaupun seolah-olah ajakan, himbauan, pangidoan, tetapi di dalamnya ada perintah yang harus mereka lakukan. Undangan untuk makan dan minum gratis. Mulai halak Batak, dak kubotang ke kota, dak pola dong belai di huta, mulu baru manguli tondonga, para manna manang nanak ngi abang nga anggina saya dong do nambah miyo mangan ipio do mangan buasai imadalan na masih tadan makatahatai supaya lebih dekat, supaya mereka tahu ini loh kita keluarga dekat ini, gak siapa-siapa. Artinya ada persekutuan para seorang nauli nadinggan jala ido na pinangido ni debata tu bangsona bangsa Israel na terbuang di hati hai tu Babel. Ketika mereka duk terbuang nasida tu Babel, ala ni hajahaton nasida, ala ni ketidaksetiaan na tu debata, uhuman ni debatado na terbuang nasida, alai danggotos rohani debata mula dorohana songon rohani natoras marnida anak konna nak pemuruk ibana ala ni hajahaton ala ni hatakangon ala ni pangalahon ni anak ngai boydo buruk bodo si pate palao lahu se jabonin na dang boy behoro tu jabonin na alai ditikina tongko mula rohana wa benon ay sotar haison na maranak ko ni ay subuy tudun anak ngihalak iko gabi anak ko niba subuy dang siahut trupuk si buat lomo ni roha ay subuy gabi anak ngihalahan na laburjui gabi ima tudun anak ko niba anak ngiba na jahaton na takkangon na sosiolo ya jaron gebe dohon ma lao maho dakwang gak beho anak kukuba benon ma songoni bade bata nak pediuhum na sida nak pet ko terbuang na sida 70 tahun ale cara ni debatado lao mangajar asamanada na sida holong ni rohani debata, holong ni rohai dak sude HP ikom mangalehon akka kebutuhanna mencukupkan terus holan na mendukung dan mendukung memberikan dukungan alai tonggo HP ikon leono pangajario na baru pehuberi adong di YouTube ya di Cina di dokon tuaka yanakon pasikola na danahi baik
dia anak-anak sekolah SD, SMP, SMA, ikut saya ditayangkan di persikolan nai sebelum marsiajar nasida, songo dia ma penderitaan yang kanatoras, kehidupan yang susah dalam rangka untuk mencukupkan, memenuhi kebutuhan anak-anaknya. Mereka ada yang buruh kasar, ada yang tukang pundak, ada yang bekerja di sawah, ada yang bekerja di bangunan, ada yang bekerja di tempat-tempat yang sangat riskan dengan kematian. Iko saya dipatuduh itu akan kona. Supaya apa? Asa boy anak konai makilala songoni mahapi perjuangan ni naturasna. Asa boy anak konai mangulu doh dengan asa boy maksikola, asa boy kebutuhan nasida cukup. Molo tabering mo saya di Jepang akada danahinin na isurdo toy lautu kabak-kabak kamu si marmiami hamu disihin na. Edok, bagaimana kalau di Indonesia? Tordon nama jangan, tidak manusiawi, tidak sopan, tidak peduli dengan anak-anak, tidak ada keprihatinan dengan anak-anak. Ujung anak kota sudi tidak bisa merasakan bagaimana penderitaan, perjuangan orang tua dalam rangka mewujudkan cinta kasihnya bagi anak-anak. Di baga satu pukon undangan ni debata dang boy tarhaison na anak kon na nau pinili nai molo didokko songo dia mahubungan na di ayat 4 di mai didokon bahwa didok disi tunasida nunga bangso na pinilit na bangso naung perpadanan padan naung binain ni debata padan pamilitoni ima padan kata Batak idia do tumi bohum hukum sian padan tugu urak ni bulu tuguan urak ni padan tugu ni dot niuhum tuguan urak ni padan karat berit dalam bahasa Ibrani karat berit itu adalah sabutullah saru pada pangatusir ni halak Batak bolong berpadan mana ngise siose padan turipurna tumagona saru pada filosofi ni halak Batak. Jadi ketika mereka membuat suatu perjanjian satabi kabang kainang didok baik tangan mi tuholak kolang hai mi baik sido perpadanan ni lapatanna antara hidup dan mati manangi sesio sepadan turipurna tumagona ai sido hangoluan na anani nang boy na sida mangose molo diose resikonya hidup mati naso jadi be naso tupa be adok songko alani waing jojo ni debata dak song gotos di roha ni harohau ni jolmai ia debata padan nai tonggo mula-hula rohana mula gorohana holongi roha melampaui segala sesuatu daktar haisonna ido banda didok oh hamu sudena mauas Roma hamu tuaikon dada holani buat tamu anggur dohot susu unak pola marhepeng unak pola marpanuhor bahkan di ayat 2 di paingot nasida boasa tung madasing hepeng hamu tunaso tau hangulu honoton boasa tung madasing hepeng mengapa engkau belanjakan uangmu kepada hal-hal yang tidak berguna anggon
Si paingok nama cekorasmai tu konsumerisme, budaya konsumerisme, mangaton di balian di huruma tatu si dopetehei, yallang ibana ibadiam di huruma. Berarti apa? Bukan lagi soal kebutuhan. Lebih besar pasak daripada tiang. Gak mau dia karena gaya, karena style, karena pola hidup. Songoni halakan naik songoni ibana. Iberen dongan na songonon naik songoni ibana. Lupa ibana, dak songon halakan ibana. Ipaksahom ma, hona pinjol ma, ate, kan, hona pinjol. Saya marangan-angan ma, membuat togel, adigado mamora, kan? Dan dipikir honi bana, sian ulaon naido de bata manarihon nariko di ngoluna, bukan dari angan-angan, bukan dari andai-andai. Alai ulahom maulomi, marhite ulomi do debata manarihon narikot di ngolup si ganupari. Gabe boto tama madok mau liate tu Tuhan ni mau liate ma Tuhan di panarihonomu di lehokodo pe narikot di ngoluku si ganupari. Hala yang gua alani angan-angan do alani togel do dang do ton ni madok mau liate badaung bah alana marnipi do iba daung bah alana dapot niba do nomor nasong cantik do akan asing. Dia lupa bahwa hidupnya ada dalam pemeliharaan Tuhan. Tidak kau nak puasa madasi kamu, puasa buatmu, puasa uluamu, termasuk doi, ai puasa gabe mangidogo gohamu, tuhala asur, HP diuhum debatahamu. Ala ni hatakang muna do lau mangajari hamu do asa sadar do hamu ido samuna ipangalaho muna. HP gabe justru mangidogo hamu to halan nasing lau mangaluau. Mereka sudah mengandalkan pikirannya, sudah mengandalkan kekuatannya. Asur pada saat itu juga merupakan dua kerajaan yang sangat besar dengan Babel. Ketika Asur meminta dukungan ketika Samaria meminta dukungan dari Asur dan Israel Yehuda meminta kekuatan dari Babel. Yehuda meminta kekuatan dari Asur dan Samaria meminta kekuatan dari Babel. Tidak ada makan siang gratis. Kalau kita minta kekuatan dari bangsa lain, ketika kita menang, kita juga harus bayar itu. Harus bayar. Berapa biaya perang yang dihabiskan? Bagaimana caranya? Ya semua potensi yang ada. Hasil bumi, hasil alam, hasil apa semuanya. Sumber-sumber dayanya itu diambil oleh yang menang perang. Alani do puasa. Madasi kamuna. Mengapa meminta kekuatan dari yang lain? Mengapa bukan kepada Tuhan? Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Sudah hita na mangandalho Tuhan. Tangadong beda mangandalho gugota. Sipata nama holan mangasahod dirina do pikiranna. Alanina paduahon nang beringot tamarhite tupuk taon ima. Tangihok kamu mah asa manguluham. Mendengarkan Tuhan atau tidak mau tahu dengan Tuhan.
Mendengarkan berarti hamubaon, pertobatan. Tidak mau mendengarkan berarti hamamago. Jadi lapatanna mubah manang mago. Pilihan ada di tangan Anda. Molo mubah, jalom hanguluan. Itu lumu saipe, paingot deh. Jalong gukur nih kan. Nungatakas di botohona nidokni Tuhan Jehovah debata molo naing sonang jala mangoludoho tupau bama parangemi. Jadi dosi pilit mahangoluani sai pilit mah menggani asa manguluho muse dohot tu pino parmusogo. Molo dipilito de bata manguluho dohot pino parmu. Molo dang dipilito de bata hama magomai dohot tu pino parmu. Alani di dokot tangi homma. Jala molo taparao di Bibel tai 72 hari manidok tangi honma. Dengarlah. Tu ala Israel sada pangajarion natakas doi di 5 musaono maya 4. Shema Israel Yahweh Elohim Yahweh Echad. Dengarlah hai Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Iko kaholonganmu Tuhan debatap sen nasa ohap sen nasa gugup sen nasa pikiranmu. Ikon ajar honommu akai uju hudul ho uju mardalani ho lau modo po nang dukehe. Ikon ajar honommu akai itu aka anak kommo. Jadi ketika dia sudah mendengarkan firman Tuhan, dia percaya kepada Tuhan, maka tugasnya juga harus mengajarkan kepada anak keturunan, kepada generasi berikut. Supaya mereka juga dapat merasakan bahwa Tuhan itu Allah, Tuhan itu Esa yang mengasihi, yang memelihara dan yang menjagai kehidupan mereka. Hidup bandedok tu nasida tangi homma. Jala dahrolani tare honma pinggolmu. Sendengkanlah. Enggak gudang naik pinggol na solo bakbigikan. Kag gudang go pinggol ng jujub. Bataw mo pi jujub tahe. Pinggol na subar binigi. Mololomoro hana ibigi. Au parutungan na siya ni ibigi. Molo solomoro hana gabe siloja-loja desi badang ibigi. Nga gudang kapinggol yang gak mau tahu. Ketika itu berhubungan dengan dia, anggoi, baito mau tahu banget. Holak pusip-pusip bison itu, ayah na, itu rinda kan? Apa katanya? Alay gue hira-hira, halu jauh deh rohana mesi, lu balai sih. Tidak mau tahu. Dan memang mental-mental itu ya bisa. Dalam kehidupan manusia yang semakin egonya yang semakin menonjol begitu. Ketika itu nggak ada kepentingan bagi dia, nggak ada persaulian di mana sih, baik. Alai molo adok persaulian di sini, bohape tahu dikejar, bohape tahu carana, ipukor. Alani didok tu nasida, tangi honma, tare honma. Tarehon ma. Molo parpangukapon tupi tu huria didok ditangihon namar pinggol ma na didok ditodi ditangihon namar pinggol ma. Siapa bertelinga hendaklah ia mendengar. Tidak boleh tidak mau tahu. Tidak boleh tidak peduli. Tidak boleh tidak ambil bagian. Karena telinga diberikan Tuhan untuk mendengar.
Ay bahasa 2 pinggol tahun, saya ada pamanga di betu hatay. Bahasa dang 2 pamanga, saya ada pinggol di betu hatay. Coba andaikan, jadi 2 mulut, 1 telinga. Bahasa holas saya ada pamangan. Supaya lebih banyak menyerap informasi, mau mendengar keingintahuan. Dan memang salah satu sifat manusia yang paling hakiki adalah ingin tahu. Maka ini telinga ini harus 2 supaya mendengar, dan mendengar itu jelas. Barulah diucapkan. Unang gubo orang makatai. HP otik mabigi bahami. Kalau nek katana, orang makatai terus. Dan kalau mabigi halak, bawa ada terjadi nih. Hun makutet terus kan? Dang barna loja. Terus makatai perungan, makatai tong gimana? Tak peduli mana kan? HP nian, bekus sada-sada do makatai. Oh, belum makatai dong, makatai musim ada bawa abi. Enggak mau tahu kan? Berarti kan keegoan itu. Bagaimana ada perubahan? Bagaimana ada perbaikan dan pembaharuan? Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Tatangihon ma. Haradiot tamanangihon debata. Gabe botot tama idia do hahurangatta. Idia do naneksi paria hatta. Gabe boy mahita padumuhon tu lomo ni rohani debata. Jala ido na pinangido ni debata siap kita. Jala hobbardoi tu goarni mingguta kuasimono geniti. Kuasimono geniti songon poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu disusu natama. Uasan disusu natama. Karena memang ASI itulah sumber kehidupan bagi seorang bayi. Datu itu susu kaleng bayi tu si. Media warna persehat nian nate. Datu itu puri leon tu si. Tetapi supaya pertumbuhannya baik. Aida dan isi botai mana manang ahe. Holas sorak poso-posoi. Datu botai madok male mauas dohot natoni mana. Nai botai mana tangis itu. Manang namalei mana, manang namauas ibana, manang natoni mana, tangis. Nama boto ise, holan naturas na do, inong na do. Nong male do ninna. Nong mauas do ninna. Beto ilio minum. Tori patarus kan? Nong tono ron de tori tu ihure nga matono tutuin negati. Lapatan na songonima, hitan waeng. Dung haheheo nitu hatai gabe mangulahi tubuh mahita hidup baru mulai siap poso-poso na baru tubuh mahita nuaeng kehidupan yang tergantung dari ibunya, dari orang tuanya, nutrisinya, vitaminnya, pertumbuhannya, pengajarannya, sian natorasna, sian tuhatai asa gabe jolma na bertumbuh sehat secara jasmani, sehat secara rohani, sian hatan itu hatta ido maknani haheheo itu hatai gabe marngolu na baru songon poso-poso mangulahi tubuh na majalo sude ngolu sude pangajarion sude pertumbuhan na siat tu hatta nau kehei isi mahita jalota akalas niroha do akapasu-pasu bertumbuh baik secara jasmani, bertumbuh baik secara rohani, marhite naradi manangihon hata ni debata. Lausongonima nang di pesta pareheon ni seksi parupuan. Bartutu. Memang luar biasa do parupuan on. Alai ngatong mangihutto nakama lasro hati putangan bejeto kamataon. Nido. Nakpe pareheon ni parupuan on gabe tu ama hita tipu tangan ay sonda gudak kala hinakin na berkuri ate. Lanjut tum ito. Ate, wingo do pe mulai onom tuelu dungi bertahan 1 tahun 12 dungi 14 noaing ngamar 70
Puji Tuhan. Aso nakolanak kainaon na hehedo do kamat to. Ay molodunggo hehe ama do ina, totu pangajario tuaka yanakon tuaka pahupupe labdumenggam ma. Ay nung asaro ha sa pikiran na sida. Jala akaparupanon, luar biasa do kegiatan na sida. Langsung ni mamuse nangakapungan nama. Alai unakola nakapuan na te. Do atong musya nakotay hehe hamu. Ay unakolan ina do ama hehe alai remaja na posobulukta balas songoni dope. Asay tarok niyan asa adong marpihadi na sida ganuk minggu. Jadi idukung orang tua na may. Unang atongan nung lalasan na ay susanga manaruho namang. Bayahamu basa buiro tuson, yanak komurang ipikiro kamu. Molo dung denggan ngolu haporsyaw ni nato rasda. Totuak kanakota pe muse. Suatono tama asanang dohot na sida. Madai nauli na denggan. Pertumbuhan di jasmani doh rohani. Merhite na manangihon hata ni debata. Selamat ma di pariyon ni parupuan. Lam tu ulina, lam tu denggan na. Asa jupang karumah tangga na terpasu-pasu di huriaon. Amin. Martang yang maita. Mauliate mali Tuhan di pasaro hanami tuho, didinggan ni basam do asini roham. Di pakulingi ho hami marhiti-hiti hatam. Di paingoto hami saradi hami manangi hoko. Jala mangulu siya asini roham. Di panari honommu. Unang besay tarbuak kami turohan nami, pikiran nami, keegoan nami, keinginan nami. Hape lam daw siya ko. Alay to di mima, mangaramoti hami. Nung amati huwali Tuhan, nung aheheho, jala nung amanaik tu banu agijang, la para di huningana di hami. Ala dia li Tuhan, say hubesi manang rohan nami. Hehe, roha doot pikiran nami, lumobi haporsyaw nami. Asa marngulu na baru. Gabi halasan ni roham mahami. Tau gabi pasu-pasu ma huriamon tu keluarga dohot tu na humaliang. Asima roham pasu-pasu salut akaruas ni huriamon. Siyan na met sa di na bagudang. Pasu-pasu le Tuhan. Seksi parupuan na mamestahon haheheon na. Asalam tu hehena nang ngulu parsaoran di tonga-tonga ni huriamon. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami. Amen. Tapuji matuhata maredehita siya nomor 480 mulai sa naik sada tapasahap ma peliata tu panitia jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Suruh kau di
Datangi ako ma piliata, ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebuwap na hutus di julub. Pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pilihanon. Patimbulhok karajawam mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite tondib. Asalam hutanda hami, godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girigir hami mandok mauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon ni Ondiro di pomoto Osano gugugi Rodi saluhut Upasahat itu Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saud maloman ni Roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa daron hanguluan siya pari, si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay dona puna Araja dohot aku rodi asagamu saleleni lelena mulak bahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu siya tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho say di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod dim.